Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр чы. Мыр чъыгы. Чагъэ, ча-гъэ, чагъэ. Чые, чы-е, чые. Къэлапчъэ, къэ-ла-пчъэ, къэлапчъэ. Чъыгыуӏу, чы-гы-уӏу, чъыгыуӏу. Чэпы, чэ-пы, чэпы. Чъыӏэ, чы-ӏэ, чъыӏэ. Къатечъэу, къа-те-чъэу, къатечъэу. Чъыгышхо, чъы-гы-шхо, чъыгышхо. Къызэпэтчъагъэх. Тамбый, Енал, Блан аӏоу къызэпэтчъэнхэу рахъухьагъ. Къэлапчъэм дэжь щыт чъыгышхом щырагъэжьэнэу зэдаштагъэ. Къызэпэчъэщтхэр зэгоуцуагъэх. Зэкӏэми псынкӏэу кӏатхъугъ. Зэготхэу бэкӏаерэ къызэдэчъагъэх. Бланэ къатечъэу ригъэжьагъ. Ар зэкӏэмэ апэу чъыгышхом дэжь къэсыжьыгъ. Дэгъу. Къыкӏэтх. Угощ.